Leiset a vangam chu insung nom ahi. Leiset a vangam chu insung nom ahi. Ka insung nom hi Christa a hung kon ahi ti kahen. O ka insung nom hi Christa a hung kon ahi ti kahe. Lunglhaisel in hinkho kamang ji e, o ka insung nom. Lunglhaisel in hinkho kamang ji e, o ka insung nom. Leiset a vangam chu insung nom ahi. Sana dangka a sot jou hilou, insung nom. Chihna thepna a lamthu theilou, insung nom. Sum le sil, mei le gu, hou le vang a nei ding hile o, sang jou pone, nei jou pone, sot jou pone, ka insung nom. Leiset a vangam chu insung nom ahi. Insung kilungto tah a tao khom jing, Pakai maicham semchim lou insung chu. Ho insung kilungto tah a tao khom jing, Pakai maicham semchim lou insung chu. Leiya ojat um pen ahive, Pakai phattheina chamkim chang ding. Leiya avangpha pen ahive, Pakai a lolhinna chang jing ding. Leiya ojat um pen ahive, Pakai phattheina chamkim chang ding. Hichu Pakai a kon insung nom, o ka insung nom. Hichu Pakai a kon insung nom, o ka insung nom. Leiset a vangam chu insung nom ahi. Ka insung nom hi Christa a hung kon ahi ti kahen. O ka insung nom hi Christa a hung kon ahi ti kahe. Lunglhaisel in hinkho kamang ji e, o ka insung nom. Lunglhaisel in hinkho kamang ji e, o ka ding nom leiset a, van gam chu insung nom ahi. Lou hi jong le na, ka kihethem kan sei hin kihethem u tin. Tua hi ka be japau min el ti hi min lou ni na ma ka ting pel pan te. A loi nu la, chi ka be japai cho. A min jong min lun mama hin. Tua hi, an tu jabul ka gang he, hen ngam to ka ni. Amani hin a ban ka pa. Chi ka pa, ka pa neo. Ka pa nu, ka pa neo hin na. Til ka u a lien pen, a tah pen. A loi nu jong ga ding o. Tin le, kei ka chung a pa ka u. A loi nu ga ding le pan te. A ban a le kei to sikang chu nei het mai thei tan na. A next a, ang ka nao nu boi nu ga ding le pan te, a loi pa to. Amani hi, jong hi tera khong lam ho hi vin, amo hung hi vin na. A lum pen na, ka nao pa, neo pen pa Samuel ga ding le pan te. Insung dol a chu, chu hoi ka hi vin, a dang hoi le, ka nu te, ka ni te, i khai lou le, hi tu bang kiu sei tan na. Lhang pung a chu chan chan ga sei thei hin tin kei thusei jong ka them pon e, them un lang. Toi ka be pa na phan kila pa tan te na. I phat u pan dingin kisingsai tin. Vaiphei pao a sei leng jong het soh kei diuvin ka gingcha thou in na. Vaiphei pao in sei ka tin. Tuni a hun hin kipa um tah in, pute hon thil thupi tah mai nei gonpeh uvin, tute la doisak nau, la ngailut nau sangtah lei musak u, amasan pute chunga kipa thu ka gen a. Thangminlun le Nu Ningneivak te apat a gil a ga malsomna Pathen in apeh te ho tuni hun a hin, Ningnunchoi hi, Paochungnung hi, Lunminthang te hiu a. Pute hon vangthum pehna nei peh thei dinga, tigol hung gong galna chung un avel in kipa thu ka gen kit a, tigol hin, jigol hi mi tamtah in abol nom a, hile bol thei lou mi tamtah um a. Eiho hi Pathen kithopina, Pathen panpina i dong a. I tute ho le damtah mai a pute toh kimukhom jel thei a, tigol program i mat thei te ho hile, eima jeh ahi poi, Pathen jeh ahi jing, ahi jeh in Pathen i thangvah kit u ahi. Vak ti ding a chu, naopuina ti dan in, pute kiang a kipa etsakna i ti dim. Puten tigol a tute la ngainat nau hi ka kipak u. Kei un le bol thei kham kham thil neocha cha te ka hung gong gal u, jite ho hi pute chung kipa etsakna peh dingin ka hung gong gal u. Jo hi apehna hung nei mai in ka tin u. Ji bana chun chapang cha akihi. Dana in neipu Minlun in agen gol a khan, experience jong hi ana kinei nailou, amasapen jong hi nalai mo. Jijeh a chun pute hon le i bol ding a kilom, i bol kha lou um jongle kingaithem i tin u. Ji bana chun i bol ding kilom, bol teitei ding chi um jongle mo, kihetsak i tin u, jeh kha i kidotna hin tin phan e. Tuin i program i che jing lai in, keimau lamkai pat in thingpi kha pute toh donkhom ding kahung bol u, jeh kha hung hom in la tin u, jeh hung hom kom a chun i program kha che jom jel dingin gonggalna vak sem i tin, chanu te khan thingpi kha hung hom dingin vak kihetsak le phan e. Khaile, tuni hun a hin kipak a um a. Thangminlun te hi toh Vavak, Ningneivak te apat a gil a ga malsomna, puten tigol a vangthum pehna nei dinga i gonggalna hin, dan ka gen taksa gol a khan, thilpeh te ho hi peh dohna hung nei mai ding ka hiu a, chanu lam te khan ji pen kha peh doh ding dan kha hung gonggal in le tin u, ja khai mai ding ahi. Lungsetna le jangaina dimbel tah Pathen bangkim hithei, tu le jangaina maktah maite leidonsak a, tuni hun a hin jetak mun a Lalpa, nangman tu le pute ho kiveto theina ding a hun phat pha leisempeh jeh in le kipak thu kahung gen u ahi. Jesu Christa min kadon ahi. Amen. Almirah khat le kahung keng u jeh hi, puten naopuina ahina toh kitona naopuina ding tin almirah khat kahung sem u jeh u ahile, pehdohna tangpi hung nei mai ding kahiu a. Amin hi aban ban a hung sim thang katin. Jeh dungjui, kabol dungjui uvin, hung sim thamai katin. Pu Sojang, blanket khat. Jeh pu kha. Abanin Pu Thangpao, ama hi bel. Jeh bana chun, jeh hi Pu Thangpao, Vavak pa hi mo. Amau hi tua jeh almirah hi um a mo. Almirah hi le i vak pehdoh khom ngal u hihen la. Agi ka kijon jou lou ding hi. Jeh jeh chun i pehdoh khom ngal hin tin mo. Abanin Pi Lhailam. Bel khat. Abanin Pu Thonghao. Thanghao. Thanghao, ma. Vaiphei pao kong simai. Thangso. Seikhel e, kingaidam ute. Seikhel e, kingaidam ute. Vaiphei pao ngen ngen a kan sim de. Tongthang. Thanglet. Thanglet. Na. Ahung lhun lou le, alah pi thei um le mo, ho de lou. Choi, keu kin hung kichai ding ta mo. Kipah umin. Abana Pu Jamthang. Hi anupan hon la na. Khaimilal. Ajinu jong, hung le phante. Ho de poi. Abana Khaitinmang. Ama jong ajinu toh hung le phante. Bana Pu Ngamlun Len. Ngamgun Len. Abanin, kichai vang vang atai. Paomang Bebul. Pon khat kasilpeh nom uvin. Kipa umin, abana Pa Seichon, Bechaneo. Hin ko yom le kipa umin te. Nasi saulang. Ranglun. Pu Letkhai jong amin. Letkhai, mang. Pute hi. Kipa umin, jichan chu kahung bol thei u ahi. Thilpha tamtah hi nom leng le, tulai khovel a hi haksatna jat chom chom te jikin, bol thei lou le mai a. Pute hon ka thilbol kham kham a kha, kipa tah a eila sanpeh dingin, kahung tao le phan e. Chan hi keima hun mat hin tin dan lam khu le program akichan kha kile la. Ipate ho le mama. Agen thei thei kham gen kit dingin. Amau kha i vah ngan chin tin keima hun chan hin kichai ta dingin. Koi hi. Hiche masang chun kan sei nom chu ahile, tunia nao kipui ho, chule anu le apa, che malang hin lungset tah in hung toupeh uvin lang. Pathen in ilungset uvin, tuni tabang program ho akigon jing lai in, boina hahsatna ima umpoi, phat mun tah te ho eilhut thei tah uvin, masapen in Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni ikimanchahna diu program achom lam tah in hin phong lang katin. Naopuina le tute, vangthungpehna kin gon, amun hile Pa Thangpao in hintin, anikho date 28/4/2022 Thursday hintin, aphat hi 11:30 AM an kitin, aphat hi an khal jep tai hijongle in kihet them diu hintin, tilkhouna thusei, Pa Tongjang Assistant Pastor hintin, vaihom ding hile Pa Ngamin Houbung Accountant kei kahung hi in, phat patna la hi Houbung la number 28 chi hi, eithei a le nungah hon, la kong bul hon la khat, ni holsan ni koi uvin lang, kipatna taona hi, Pa Halngam, Men Chairman hintin, limna thusei, Pa Paomang Depa hintin, lasa ding, Child Special number khat amin Nu Jesse hintin, aban le tilkhou nao hintin, aban le, special number khat um kit hintin, Baby Ningnunchoi, hung hintin aban le, tute vangthungpehna Apu Thangpao in, hung hintin, aban le in neite phat, chi in neite phat sunga hi thilpeh ding ahilou le ipi ham, kipa thusei ding hijongle chai abon jeh a nani kop diu hintin, aban le tute phat, tunia hung gamkon te ho langa kona, kipa thusei nom ahilou le ipi ham houlimna nom nei ma le chai phat hung kihong kit in, aban le, program hi chulai hin, jou chun, phat khat ahung thum uvin, chi hi nulam ho ti dem, nite ho ti dem, in nivei lam in phat hung thum in, ama jong phat in kigin pi diu hintin, aban le, chai special number khat um kit in, nungah Hoineichong hintin, Aban le phat chaina, phat chaina le an neh taokhomna, an neh taona hi Pa Jamthang ME Chairman chu chu hung hi di hi, tuni kimanchahna diu. La chu nungah Hoineichong, chule Nu Jesse Thenang ni chalang tong lang la chu imu uva le, chi Pathen jana an ding pen sakhom utin. Kalung kipah dimsah e. Nang ngailutna lung neipeuve. Khat cheh in nei lungset o. Nei thahsem un tha neipeuve. Gamthip kajot lai siuve. Thangvah toh thu nang kavahchoi ui. Na thupha neipeh jal un. Na mi huhhingna ga pung hen. Leija kahin lai siuvin. Tahsan um tahtah nei sovin. Hiuvinge tahsan jing nang. Chuti chu. Na lungthim bang jing soh kei ve lang Pa henga taona nei te. Lungsetna le hepina dim vana um ka Pa Pathen. Pakai nangman nei lungset uvin, leiset chung boina le hahsatna tamtah lah nangman hinkho tahsa damna neipeh u chun. Tuni kho phat tah dinga jong ka program te ho damsel cha pan thei ding le mang thei dinga Pakai nangman phat hoi phat phat neipeh thei nalai uvin ka kipah uvin na loupina kan thangvah uvin ahi. Angai ding nu le pa te ho jong Pakai nangman nei mangcha uvin lang. Tute ho vang thumpi dinga hung todoh te ho jong nangman hung mangcha in lang. Ahin thumpi ding pu pa jong Pakai nangman hung mangcha in lang. Icho jouse abonchang nangma khut a peh doh a. Ka program te ho jong nangma khut a peh doh a. Ijat dinga chu ihuhhing ka Pakai Jesu Christa min ka thum doh ahi. Amen. Tuin phat abanan che pe utin. Program hi chulai kigong dungjui a hung che ding ahi. Koi tabang, kala hi phat mang nom tan tan ama le, kei koma nan hetsah diu hintin. Tua hi phat program aban che pe utin. Limna thusei, Pa Paomang insung bepa ama phat ana pe ute. Tuni kho hi, hung gam kon te ho jong, chule ini te jong. Damsel a um thei uvin, hijeh chun Pathen thangvah in ahi. Chukit le hung gam kon te ho jong damsel cha hung thei uva. Lamkah la gari a boina toh thei min kho hi. In pel thei uva, Pathen lungset jal a, chukit le mi tamten kin le dong, nei nom tamtah nei thei lou kium in. Insung boina ham, ahilou tahsa damlouna ham jong, mi tamten boina toh a. Hitabang kin mang thei lou i um uvin. Ahinla eiho jong Pathen lungset jal a chu kin mang thei dinga, nung jin hung kalsong te, nung nauva ka kipah uvin. Chule lolhing tah nung vaikon uvin, na chunga kipa thu kan sei ahi. Tuhin, mi uvin. Pu le pa chonna ngai chu keiho, Thadou speaking hon. Naopu jong kabol tho uvin, kabol uvin. Hibang nang jong, nabol lou vang kei poi le, nan bol tauvin kipa umin. Hiche pute koma phatthei thumna le damthei thumna ti chu nageldoh nin bol kipah uvin, chukit le khosung mi sah le langa u le nao hung jouse jong, chule Sikang nungsang te ho, apa neo te, apu, chule ani gang damthei ana peh a, tuna nikho a chiman khom jouse, chule ngailutna jal in sung in kitem ho, ahung jouse chunga kipana kan phong in ahi. Lemna thusei insung bepa konin phat an che kit tan, tua hi Pathen vahchoi la sa dingin Nu Jesse, aman phat an kilo ding hin, chim kichei chei le tunia tilkhouna nei ding pan a phat mun an kila pei ding hinte. Tun Nu Jesse phat an piu te. Genthei hahsa a ka um lai jingin jong, ka Pakai ngailutna dai deh lou. Lhasam jing jongleng, it neilou helin, hamphatna tampi eipe jinge. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamu na. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jalin, O Pakai kakipah e. Kachonset jalin thingpel nahung pun, kathotnatna thisan hung chun. Donglou ngaidamna eichansah tai, nacha kahi te pi ding umlou. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamu na. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jalin, O Pakai kakipah e. Kei jong kon dang in ko nga dang kati hung dingdoh jeng katin. Chule kei hi kahoulim le, amasapen pen in, Pathen koma kipa thu lungthim a na seisoh kei u hitin. Chule kei jong hi, hitabang mun ho hi lo kha lou kahi. Ajeh chu chenna jol houbung hina a chun in neipa hi pastor ahin, keiho kho a dingin. Ahile ama insung tah a chu program anei ding jeh chun, ahile gambeh pastor, beh pastor ho kakou ding chu igel le kiphat lam amin. Hia chu kei hi tilkhouna nangin nalah ding ati jeh u chu kei hung kigo meimei kahin, kin imacha hetna kanei pon, chule tunia tilkhouna thupi muna kahung din vanga hi, koi chu ipi chu kisei le tilkhouna ham ti chu kahet jong kahethem pon. Achompen a sei ding chu ahile ipi ham itile tilkhouna kiti teng le tuna naopu chu Minlun le Sekang jal a hi tuna kikhom ihiuvin. Tilkhouna ding kiti le Minlun le Sekang in cha tamtah hin nei lhonin ti ding chu tilkhouna hi jeng ding dan ahin. Ahijongle tulai chu cha tam nei behseh jong chule kiphal kit lou ahin. Chuchu tunia kei hung pandol chungchang thu kaga sei ahin. Chule jousun hung kon la hon kiphonna neiyuvin. Keiho lang kiphonna ahin bol pouvin. Ijou lang le, kin choi jouse chu bol leng, kei duty kit lou jeh chun, koi chu koi ham ti chu hung kon lou jong het nom ding jeh chun, ijou teng le, phonna khat, insung lang mi ho be pam khat in, hin nei le, pha dem ti chu, kan sei intin, chule tuni nikho hin, tilkhouna thupi ti khat chu hung um jeh chun, tuni tabang hin koi ham, ana kimahet le agangpau jong hungin, agangpau tabang hin ana kimangcha le, ngainom um tahtah thu seidoh ding ahin. Hijongle agangpau chu ana kiminphah man talou jeh a chu kei kahung din ahin. Chule tuni hin naopui iti teng le, naopui hi achi atamin. Naopui akiti le houin a naopui jong aumin. Hichong chu naopui ahi. Tahsa mihem hinkho chedol custom pute pate chondol a chun naopui akiti teng le pute na naopui khat aumin. Tunia hi ipi chu naopui ham iti le tuna ibol u hi pute na chate inei nau chungchanga kipa thu seina, pute in vang le ham phattheibohna Pathen a taona imanpi u henlang, kivangpha henlang, kihampha henlang hile ti chu nangho ngaichat ahi. Tuni ahi. Tuni nao kipui dan u chu. Chule i custom a chun tilai pu le pite khang a chun naopui hi itin abol ham iti le, laichoi le june khanglai ahin, nao kipui teng le, pute na chun, nu le pa chun chate chu ipui jiuvin, ahile ipui nauva chu ipi bol uvam iti le, pute in sa-o khat i-opi, amul hiuva na, thalhona ipi ham, ju kam themkhat amom uva, phi ati uva na, phattheibohna, thalhona ibolpi. Chule ipi ham acha ham, ipi ham katheipoi na, neh ding khat chu ithahpi uva kine a kichai jin ahi. Alanga kisato thei a, kingailuto thei a, tute ho hung kon hon pute nan jabol uva, nan choiat uva. Pute jong tute lungsetna jal a bol dinga kilom ipi ham ti bol thei a imna ho hi. Ikingailutna ho hi, hiche kingailutna hung sona chu koiya kon ham iti le, amasapen a Minlun le Sekang ha gung gung jongle, Sekang atehpi le atehpu, a u te ho anop lou le, tuni program hi um thei lou chu. Hichun, Sekang lhunna te, insung mite, atehpi le atehpu, a u anao, asopi asanggam ho jouse chunga hitabang thilpha nathona chung uva amasapen pen in, insung mite thakhel in kipa thu kahin sei ahi. Hichu chomcha a kipa thu rol a kahin sei nom hin tin, tunia hi Bible chang khat na tahlah u hitin, Bible chang chu, tuni Bible chang, Bible text a inei diu chu Psalm number 127 chang 3. Veng chate hi Pakai a kona gou ahin, naobu sunga pengdoh jong chu kipaman ahije. Athu Pathen phattheiboh piu hen lang. Bible chang tamtah seipou hitin. Sam sunga imu hi vel chate hi Pakai kona go ahi ati. Tunia Sikang le Minlun in tua khu min ahung kitah doh, Sikang khu Ningneivah kiti hin. Kachanu ahivanga chu Sikang, Sikang tah kakou le amin hi kaholmo ji chu. Sikang a chi jeh chu na, keihon Sikang, Sikang kati hin. Hia chu tuna min kitah le than kageldoh in. Chule Minlun jong hi Minlun, Minlun kiti hi, kati hi, amin tahtah hi kakhol kit pon. Chule Minlun le insung mite hon, ajeh din Minlun jong hi pute ijabol uvin, ingailu uvin, phat simin atamjo in alim mel kamu uvin. Hijeh chun pute jabol kiti jong hi leiset chunga phatthei damtheina khat chu ahin. Hijeh chun ama le aji acha insung mite jong Pathen phatthei boh intin. Tunia Bible chang chomcha khat itahlah u chu, vel chate hi Pakai kona go ahi ti hi. Tunia hi go akiti teng le Bible a chun sana, dangka, building, jeep le car, phailei, inmun akiti pon. Pathen in go ati vang hi chate, chate chu itobang go ham itile, chate inei ho hi koiya kon ham itile, Sikang le Minlun seh seh ati lou chu. Pakai a kona go ahi ati chu. Pathen eipeh u go ahi ati. Hichu thupi mama jeng ahi. Tulai in mi tampi in go ngaicha, cha le nao ngaicha. Abang loi in chapa khat nam khat, chapa seh seh nei, chanu ngai mama jeng, chanu nei thei talou na. Abang khat loi chu chapa ngai mama, chanu anei a kichai jeng na. Tunai kagel a ahile, Sikang le Minlun asuhmil lou ding chu. Tuni hin chanu jong, chapa kiti jong anei lhon chu. Hia chu Pathen phatthei bohna hon hi asuhmil lhon lou ding ti hi isei nom uvin. Chule tulai in minu mipa tamtah hin la kisa, nu le pa cha nei khel atam e kiti a isah u chu kisa chu na. Tulai hin cha nei khel tampi aum e. Ipi ham itile chate hi ahina banga khoukhah jou lou, ahina banga vesui lou, ipi ham lou chang ne ham, ipi ham lekha sim lang duhdah talou. Tunia nao hung kipui ho changse vang hi katemna nom chu Sikang le Minlun. Pathen in go napeh lhon chate hi, ijole lamvai a, lamlhang a lheilha a, muchi thepa, muchi the a, linglah khaolah, songlheo lah chu, leiphalah chu, ati banga chu, tuni hin, tute kanei ho hi, kanan pha dinga katu ahitan, ka insung uva dia katu kiti ahitan. Hichun amaho hi nu le pa mopohna ahi. Pathen in ngansena peh chu nu le pa ahi. Hia chu amaho hi ahung kiseilet ding hi, minthanna, thepna, chihna a khanglen ding ahi. Pute hin choi an thei ding, anu, apa, api, apu, asopi, unau hin choi an thei ding ahi. Cha khoukhah thei dingin, Minlun le Sikang in tunia naote, tute nanpui lhon ho jouse hi pu a pat a phatah a cha nei khel hilou dingin, cha nei kha hin ding ahin, phatah a muchi tua natu lhon a, phatah a naven lhon ding hi. Tuni in pute insunga jong deisahna tah chu ahin, ajeh chu katu khat chu ipi ham, judon sava ham, ipi ham, menlou khat soh le, keiho dinga chu phachom lou chu, jachat um chu na. Hijeh chun tunia hi Kanan phaite tu, tunu, tupa, tia hung kiseilen ding chu keiho dinga minphatna, insung mi naho dinga minphatna, hiche minpa chu del dingin, cha nei khel, chanu chapa nei khel hina lou dingin, Minlun le Sikang, Pathen thu jalin chule, apute ho changsen kadeisah jal uvin, chule keiho sanga jong anu apa hin amani angailut cheh ding ahi. Hijeh chun amani jong phatah a tute khoukhah a, mi khat hin so dingin, temna kanei in, chule tuni hin hilaiya, Bible changa imu Rachel te ho, Hannah te ho, cha neilou, Pathen in anaobu khapi a, cha neilou jong umin, hiche ho ahilouleh, Sarah ho bang chu kum 100 lhingta a cha neilou na. Ahivang Pathen a tahsan na jal a chu, teh nung ahivang a chu, cha nei chu. Hiche hi Pathen a kona phattheiboh channa ho, Pathen in thil ijakai bol thei ti pa hi. Eima chihna, hetna, sum le pai nei ji, hausat ji, vaichat ji, ti thu a, chapang khoukhah ding hilouvin. Pathen thu toh kitoh a hi, i khoukhah ding ti pa hi tuni in i kitilkhou nau hihen lang chule, chapang hi tulai in mi tampi vetna le chanu chapa, nu le pa na kapi. Bazar sung i che ahile, bottle pu a, lampam a lum a, hinkho mang ho khu i vetna ahile, anu apan hiche ding khu adei na dam ti pa hi, hoitah i gel ahile, lainat um mama jing ahi. Ahin anu apan hitia dinga khu adei lou ding chu. Ahinla anu apa mama chun, akhoukhahna abulpa chun akhel jeh ahi. Hichan khu suh ding tahsan ahi. Hichun thil kiti jouse abul angai jin. Abul phudet angai ti pa hi. Chule, minu mipa khat in, inchen khat chu sem tah ding ahile, Pathen angai jin, asunga chu Pathen. Akah a chu Pathen ngai hi. Aumdan chu thil khat pe dinga chu, alai a chu mi khat ama a kona chu khat cha pe le, lhung pha chu na. Hitabang a chu Pathen hi alai a pan ngai in ahi, ti hi kasei nom in. Chule, mipa minu khat hi a, inchen khat sem ding, chapu khat ding chun, ju le sa a mipa minu, ju le sa akhamna, adonna, amitmona khat chu, achaten amu mu ding chu. Ahile, koipa min, kasei sei in lang, kabol bol vang bol hih in ti dan a chu o. Hitabang a chu in ju kidon ei, ipi ham khat kibol, ichan a bol lou ding kidei lou. Ti chu hah ahi chu mipa dinga mihil hah a chu na. Hia chu, in itutu hi kihah na jeh chun, tulai a hi, tulai leiset hi aphat tapon, hijeh chun minu mipa jong chate masang kitah tah a, Pathen a maicham semna ho vetsah ding, kitah tah in kum ana, Pathen hetna, chate khoukhah hi thupi pen na igel lou uva ahile, nijou le judon sava, ahilou le ipi ham khat na, hinkho mang khau le, hiche inchen chu Pathen in phattheibohna hom ding ahin, chate jong phattheibohna hom ding ahi. Chule chate le ji in jong noise min a imu ding ahi. Minu jong kitah lou le, mipa jong kitah lou le, ahilou le, ipi ham chonna dihlou va inchen khat hina, mipa khat minu khat hina, achonna dinga kilom a achon lou va ahile, chaten jong iti avet jui thei ding ham ti pa inchen sem ding le, cha le nao sem ding ahin, Pathen angai jin, chaten iti eimu thei ding ham ti pa hi, atamjo hi kigel phat jing kei angai hi. Hichu cha inei vanga chu mopi lhin ding ahipoi. Ahenten menten tampi hi um ahi jeh chun cha khoukhah dan hi. Tuni in, tuna hung kipui Lulun dinga atute tiu tin. Keiho dinga katute u hin. Ama jeh, Lulun jeh a chu, Lulun tute chu, keiho jouse tute hi. Um thei u ahi jeh chun. Mi u jong um thei hi chu. Mi um le eiho jong kium thei chu na. Ase chu kei chang pong tina thei umlou chu. Hia chu insung hatah a ga bol ngal in, angai jin, chate phatah a khoukhah angai e, ti pa hi isei nom u hihen lang, thu tampi sei ding jong chu kahe deh pon, tampi hi sei lang, sei khel hung tam kit in ti jeh a Minlun in, Minlun bepa in, sei sei lang kasei khel gam ding ahi ti dan in, kei jong tampi hin sei lang, hin sei khel khang katin. Hijeh chun, tuna i Bible chang hi chate hi Pakai kona gou ahi ti pa hi, eiho gou ahipon, Pakai in, Pakai a kona gou ahi ati a chu. Pathen thu a phatah a khoukhah a, cha le nao kanei hi, chanu seh seh kanei ahipoi, chapa seh seh kanei ahipoi, chanu jong chapa jong kachan thei hi, ti hi geldoh a, lhingsetna Pathen eipehna hi, Pathen malsomna eipehna ho hi suhmil lou ding ti pa hi tuni hin, hiche kijui hen lang hile, chate khoukhahna le chule minu le mipa in phattheibohna Pakai a kona gou ahi, ichanna pa hi geldoh pumin, chate pu leng phatete ding ham ti jong chu kei jong kakinepna ahi jeh chun, tunia Minlun le Sikang jong chingthei tah a, adeh in mipa sangin minu chunga chate akingai jo in. Khoukhah kiti hi, mipa hi gamvah tabang ahile, chol ana ngailou, sun le jan mi kebehseh lou hi. Ina um chu minu ahi. Minu in chate phatah a khoukhah a, aumpi a, Pathen thu ahil a, phatah a cholna ding dol a khoukhah ahile, cha chu phatete ding ahi, ti hi kaseidoh nom in. Ahin, nu sehseh mopohna hi kati ahipoi. Mipa jong jao ahi. Hijongle atamjo chu nu toh, nu khut a hin atamjo aume. Cha khoukhah nangin ti hi, nute hon jong isuhmil lou ding u. Cha khoukhah nanga hi, cha khat inei chu Pathen gou eipeh cha khat chu mi iso jou lou ahile, akimang hita chu. Hijeh chun tuni hin sana dangka, building, gari, jeep le car, Pathen in gou ati lou ahi. Hichun cha inei ho hi, Pathen in gou lupen ahi ati jeh chun, gou lupen ho hi achin ji het uva ahile, sana dangka, building ipi ho chu abeisa ahi. Building sana dangka thupi sah louvin, sum le pai thupi sah louvin, chate ho hi khohsah jou tin, thupi sah jou tin, chingtup mu tin, khanlet sah u tin, pilhing so te ti pa hi, tunia Sikang in jong ajah dinga themcha kaga sei ahin, chule eiho hi numei hinkho hi vet kit na hile, lungset um tah, kithopi thei lou numei hinkho khat chu ahi. Hijeh chun anu apa dalha a, achenna khah lou mun khat na, gaji nei a, cha le nao nei a, ama phunga chu kisim ahi. Hijeh chun numei keng nei ho in, ilhunna mun hi, ka insung ahitan, ka phung ahitan, ka thina ding ahitan, hilai gou kanei ho hi, itile mi hetthei kaso dem ti pa hi, nasatah a numei jong tup ngai e, ti pa hi tupna lou a, lolhinna umpoi, itup uva ahile ichan ding u, ibol u le imu ding u, ilo ding u ahi. Hijeh chun thase lou hela chate semna hi panla dingin tuni Sikang le Minlun jong temna, Pakai mina temna kanei hihen lang, tunia i Bible chang simdoh u gel pumin, tuni in tute ho jouse Pathen in phatthei boh hen lang, chule pilhing tahtah hung soh uvin tin, chule tunia hi mi thum, tute mi thum ahi. Ahin thum in kichai te, kichai tante ti neo hi ding poi. Tuni program khat le hin kibol na tante ti neo poi. Hijeh chun nupa pipu adam ana hile cha le nao nei kit hon ding. Nikhat ni jongle hitobang program iman mo. Akichai nom lou. Nupa pipu kah a hi thilpha kithotona a, kilungset kingailutna a, kijabolna kihepitona hi thilpha tho ding, tho jou lou ahi. Hijeh chun tuni in hitobanga thilpha hin thote, insung Sikang, insung mite ho, Minlun insung mite ho chunga kipa thu kahin seina toh lhonin, tuni hin Minlun jong lungna chim ma, chim lou mama hin tin, ajinei chun Mary sen na kijinei le, ti chu natup te hon ding ahi. Ahi chu vet ton thei ding lam, mu ding lam talou jeh a tuna hi video coverage ngan bol kit in. Minlun hin bol e tiuvin. Hijeh chun kei jong kalim kitah te ding ahi in. Kimu te ding ahi in. Kahin kipapi mama jengin. Hijeh chun tuni hin apute ahin choi an mama jengin. Thilpha nahin bolna jouse chunga hin, insung mite jousen kipa thu seina kahin nei in, chomcha kahung houlimna mihing in asei khel, seival um intin, ahilou le lhinglou sei dinga kilom tampi um intin, isei lhinglou ho jouse Pathen in alhingin eisuhbukit peh uvintin, isei khah u chang khat chang ni jui thei ding amai le, Minlun le insung mite a dingin, tute a dingin, Pathen in phatthei boh peh tahen, kakipah e. Kipa umin, tilkhouna ngei tah tah tampi, jui thei ding tampi eiseidoh peh u, tunia tilkhouna einei peh u Pa Tongjang, Assistant Pastor pa chunga kipa thu avelin kahin phong kit in. Tua hi vahchoi la sa ding, Baby Ningnunchoi, ama phat hung hi ding hin, ama in aphat mun ti hon kilah ding kahin kou e. Damsung tawite ah hian hei hi a pawimawh ber. Isua i nei tawh em? In chhungkua in dam em? Muanna i chan theih nan nang leh in chhungte chu chhandamna lawng a hruai lut thuai rawh. Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhua in ding aw, an hruai ve ngai lo. Lumpui a in sa in an ding ve ngai lo. Chatuan in an him reng dawn a ni. Krista rawn pan mai la, thil dang a ngai tawh lo. Hlimna i zawn te chu an lar leng khawi anga, hmun seng hun liam ta a, chhandam kan la ni lo. I a na pha ni a em ma hian. Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhua in ding aw, an hruai ve ngai lo. Lumpui a in sa in an ding ve ngai lo. Chatuan in an him reng dawn a ni. Lalpa nang tel lo chuan chhungkua an him thei lo. Hlimna kim a ni lo. Ro sum leh sanna te, Lalpa chu nang mai hi thil dang a ngai tawh lo. Isu nangin ka run lo mawina. Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhua in ding aw, an hruai ve ngai lo. Lumpui a in sa in an ding ve ngai lo. Chatuan in an him reng dawn a ni. Baby Ningnunchoi, ama chunga kipa thu kahin sei kit in. Tua hi program, tuni program kiman lona pen phat hung hi ding ahin. Tute vangthu pehna hi Apu Thangpao. Pathen lungset kichang uvin tunin phat pha kimaisang sem theina Pathen in phat pha eipeh a, amasan Pathen loupina kaboh in. Hichun tute taopi in keima hin nei kate. Pathen in gel tau a keiman. Ahi nga. Tute a ding. Tao hite. Vana leiset chim ka in hol ka dam ong vana ka Pathen. Pakai na lungsetna le nei hepina, na tuni tuni ko. Phat phat le phat ngai nei pina chunga, phat masan na loupina ka thangvah. Chapa ani pe. Hiche achate chu aman ana donbutna chu chunglam ven lang hi, atin. Chuteng a kavet chu noilam ven, ati kit. Hia chun nason le chilha hi tavang te hi ding ahi ti thupeh ana nei. Hivang chun Pakai Pathen tuni hin hiche Thangminlun chule Nengneivah amani alai ga chate ho hi nangman gou lupeh na napeh hi tunin jong isak thei na bou bang chun tuni hin amaho chunga jong phatthei boh kit in ka taovin ahi. Na kam pouve. Hichun apu keiman tuni hin nangma mi lungsetna le phatthei naboh theina ho chu hiche katute ding hin hin pen lang. Phatthei neiboh piuvin tin hia hin. Hat tunung pen Pakai, amen ti kana katao e. Amen. Tute vangthumpina phat apu a konin, phat mo chong kichai kit tan, phat aban che pe u hitin, phat ni, achaina lam ahung hi thim tai. Salhe jongle program hoi kichai kah in kikim selin anum u hitin. Ti chu mipi ho kan tipna nom kit hin tin. Tua hi in neite phat hung hi ding ahi. Chua hin amin akikoi poi. Che koi pen alo ding ham chi chu, in neite phat hung hi chai chai le tute langa kona phat khat chulai hin, phat kot khat akihong kit in, aban bana houlimna hung che ding ahi. Tuin amasapen in, in neite phat ana peu te. Kipa umin, tuni hin Pathen in ini kihoulimnauva nikho le phat, ini kah ho pentui le lekha ini melchih uva tunia alang alanga, hilanga in neite hin chule hung gamkonte ho jouse damna eipeh uva tunia aphat le hun chana idin thei jeh uvin, hiho jouse a damna eipeh uva Pathen ahi jeh in amasapen in Pathen kahin thangvah na ahi. Chuchu hung konte le hilanga in neite kala Pathen in phatthei bohnau kahin seidoh hin tin, tuni hin kaven kahile naopui kin kiti hi tunia i program pen u chu ahi. Malaijin min nao ani pui ahile tehse hon tute ho chu sa o ani opi uva, hiche o chai chai uva, ju ani phit den u chu naopui kin ani man u ahin. Hinla tulai chu Pathen houte hita jeh uvin tuni hin Pathen houte chena joh la chu iche uva, vangthumpina kin ahilou le thil chom chom iti thu ahin. Hijongle le tunia chu hiche lim tho chu ithouvin Christian hita jeh uva chu ache chom a che thu ahi. Hijeh hin kagel in kahile, kipa um kasa mama jengin, hiche program a hi pentui le lekha ani melchih uva, ani kho le tabang ini lhunkhum diu ham jong kithei lou. Phat pha iman thei diu ham jong kihe lou. Ahivanga tunia hitabang phat pha eipeh uva Pathen in, chule khosunga akiminpha cheng anute apate, chule khosunga pang ding lom akiminpha cheng jong tunia ihung pon thei soh kei jeh uvin khosung mi ho chunga kipa thu kahin seiyin, chule ahung konte ho jong, hahsatna boina umlou hela nangho jong hilai muna tunia i program te ho lolhinsa thei dinga nangho jong nahung kigot thei jeh uvin nangho chunga kipa thu kahin sei masan e. Nga chu Mihem pen ngaidol a peng kiti chu tahsa hinga ji nei a nao anei thei jeng pa chu asei ahin. Thaidepsa peng kiti chun mihem hi apen a pen a cha neilou dinga peng aum e tina ahi chu. Chule mihem semthu a peng aum e ti chu. Hiche ho chu ahi ahile, tun jong imu uvin, phaidung a jong dairy product ho mihem semthu ahi. Hijeh chun tunin kaven kahile, Sikang jong, Sikang katiu le, ahivang min katao hi kitoh pon, Sikang ana kana kou jiu chun kakhel thei pouvin. Ahung kingnei a pen ahi, akingneina hin hitobang chu achang nadem ti hi. Anu apa kana lunggim nau chu ahi. Ahinla Pathen in eilungset uvin, nangho jong nalungset uvin. Hung kingneina hin, tu hin ivet na hi ahile, chapa ni le numei khat anei tan ahile, hihin igel ahile, mihem pen ngaidol a peng ati pa chu ichang uvin ahile, nangho lang jong hampha nahiuvin, keiho jong hampha kahiuvin. Hijeh chun ibonchauva, initouva hampha thei a ikoi pau Pathen chu amasapen in thangvah in um hen. Hijeh chun tuni hin, ahung ji nei jin cha neilou beh in um hen lang, imacha neilou beh in um lang, ahilou le chapa sese nei hen lang, ahilou le chanu sese nei hen lang hile, alungkim lou jeh a hung khan im diu ahi. Ahinla tuni hin, chapa jong anei tan, chanu jong anei tan. Hijeh a chu, tuni hin, napute lang u keiho jong, Sikang in cha le nao, Laigilga, Laigilga, numei pasal lhingset a naneipi nau hi tuni hin keiho jong kakipah mama jeng uvin. Nangho jong nakipana jal uvin tuni in, chate sese hi pute koma puilou a kho e, nanti uva, insung mi nahung kihouto uva tuni a hitobang program ho iman thei nau hi ivet na hi ahile, amani jong Pathen in vang aboh in, chule pute lang vang iboh uvin, Amazon te jong vang naboh uvin. Tuni hin chapa chanu vatlou hel in anei. Abana ijat nanei ding chu kihelou ahin, ahinla tuchan a ding chun lungkim mona ding aum tapoi ti chu tunia Pathen in vang alang alang a iboh nauva ihet theina diuva chu kahin seidoh ahi. Hijeh chun tuni hin pute ho in, tute ho nahung kon nauva kahin bol ding, kahin toh ding ho hen lang, thilpeh hen lang, ijakai hijongle kahin bol ding u ahi. Pute lang jong mi banga nei jong kahi jou pouvin, hijongle la, kahin bol kham kham u, alen hen lang, aneo hen lang, thupi tah hen lang, ahilou le imacha lou hijongle tunia hi, tu le chate ho in kahin pehpeh ho le kahin gotpi ho thil ho hi nangho jong lunghoi tah a, nangho jong nana kisan ding uva kahin tem masat u chu chan chu hintin. Tuni hin naopui nakin ahin, ama nangho in jong apate lang sese hi bel khat khat nin ho louvin, athi jong aji nan peuvin, ahing nalai jong khat cheh nin peuvin ahile, nahung kon nau le, hilanga napute ho nei ngailut nau le nei khohsah nau hi lentah tah in akilang in, akimu, mu thei tah in nan bol uvin ahile, hilanga apute ho sese, apute um talou ho jong aji hung pang ahi. Hijeh chun apute hon jong hitobang min ngailutna thil ahin bol ahile kahin tiuvin, keiho jong kahung kitho khom khom kit uvin. Nangho a dinga chinthei pen ding thil dang peu jong lang, phat chomkhat na kal lou a mang thei ahi chun, hiche ka ngailut nau le pute ho nan min phah seu seu le nan hol seu seu in jong, ka tute le nangho chengse jong ka ngailu uve ti vetsahna chun, bel khat kahin pe nom uvin, insung langa kona hung kigong chu thil chom hintin, apate ho nan min phah seu seu ho, apate, apute um talou, ajite ho jong hung panga kahin bol hiche bel pa hi. Tua hi kahin pe doh diu ahin, lungset tah in ala thei ding alom khat hung dingdoh uvin lang, chulanga in bel hi hung kisang in lang, keiman nan pe doh jing uvinge. Minlun ham, nangni hung on ho. Minlun pe o, Minlun. Adang chu insung thu a kahin sei, kipana thu toh hintin, tuhin, ken jong sao tah sei pong katin, achaina lam hi sao hitin, achaina lam ahin. Insung mite hon ipi agon uvem, agon chai ding ahi. Kipa umin, phat, innei phat chan gei hi, in phat tauvin. Hichun innei ten jong, in langa, Pute ho chu tang katin. Tute ho pi nom. Chule hung gam pon ho, sim ti nom, pi nom. Naopi na kim. Chu nga. Chong chong. Ka bolpi kham kham kan bolpi ding hin tin. An kikou ho hi kipah tah in ding dopi jet jet ding un. Kan ti masang e. Toi to thil ho chu. Tunin, naopui kin chungchanga speaker a ipanpi u, assistant pastor pa chu umlou tam. Ama chu kipana thilpeh kinei le tin sung mite kan gong uvin. Hoi sita hung hung. Naba, naba, pu do. Tute sese, hung tung to go. Pa ho. Tu nang kipu chen se. Ning nun choi. Mo to to. Nang kun tin pi mo. Bapi hon tong o. Si abil ba chu la dok. Sana bil ba ni. Ni nun choi sana bil ba khat. Pauchungnung khi khat, dangka khi e, tule Lunminthang khi khat. Drawer dang pi thari tan. Chandi na le to dangka ti ki ba chandi e. Chandi khi. Le drawer khat dang e. Ni ba ba pion tong a ti ti. Ona ki choi chu kona mu ta di. Pona chu chu. Ile, tute chu naohuina pon kiti chu naopui lou, naohuina pon sim pon lang. Sim, selna kipui ji hin. Ahuina pon le pon jong kibol ji hin. Tua ma ni ta kisi thou di ve tai. Chu tute chunga naopuina, hung neina tute kan kipe hi. Tuten, ka do dan dan ho kan bol chu hin tin, tun ahung gam kon ho. Naopui hung chang ho, laiya. Min kan pha pha ho, hung ding uvin, kan ti masan. Akhatna, Pa Laltinpao. Pon khat, Saipu kon simpi vo. Chi a loi man. TH Lamboi le Nu Chongboi. Hung ding hon do. Ban le Pa Neklalsang, Nu Bibi, ama nupa ham. Oh, mu je manu, o manin. Ban le Pa Lalkam. Ban le Nu Lamkhonem. Ban le Pu Thangkhokam. Aban le Pa Lujakhup Jolpa. Lujakhup Jolpa. Pot ham. Pot doi le, tama pot tia. Ban le TH Minlun, le Chabul. TH Minlun. Ban le Pa Henngam Tubul. Henngam Tubul. Achaina Pa Tolmang. Tuchaneo. Hichu insung dia tia kona, kabol thei chan u kan bol u chin tin tu tia dinga. Kipa umin. Yo, damsel cha thil gu ni ka kham kham kan, thil no jong nung vai kon thei yen kipa umin, Pathen thangvah u tin. Abana, ni conductor pa, kon pi to kita tu le. Program aban se pe u tin insung in nei te phat, tuchun aphat u, pe dinga kilom ho, bol dinga kilom ho, an bol chai tauvin. Tua hi tute phat hung hi ding hi. Koi ham chalai amin kijih lou hin phat kipe jeng hin kon alo dem chi hi. Amang ding penpen phat mun kilan tin chi hung kichai chai le, langa ni vei lam in aphat an kilo pe kit den de tun tute phat an piu te. Ei pao sei dan, pao sei dan mong ka he pon. Lam ni hoi to, ani nu choi a ke helu ven. He ni am hoi ong ei mi ham ani ta ba chu. Na hoi ong ei mi nam ko ei mi na i an la. I pao hi ki ba lo na ne o khadom jin na. Ei ong i ti sei ta ha. Thadou pao chu kithem tho a in la a pha lou lou kihe. Ta kipa thu sei di ti khat ti ho ga sei di kithem kit lou. Tabang khat um in. Ani ne them un lang. Eng ka mi hi neo ni het sao vin na, ni het them sao lou ka tahsan tho vin, ka kinem tho vin. Jong le, tu khat ki a chu ding lou thei ki pon kong ding ahin. Kipa um in hitabanga phat pha ipi, amasapen in chung Pathen koma kipa thu ka sei in. Second na chu, ka pute kom jong kipa thu ka sei kit in. Amaho jong hi naopui de ka ti hi, in plan hi ti sei da ha. Mihem hi, mihem ipi nai le i thi di chu hetsa hin. Koima ahing den um lou ahin. Hinla mihem jong hi, chini na pen chu kihe in, na ti, i thi di ni vang kihe lou ahin. Damsotna nei, i nei ding jong ka tahsan in. Chi kan gonna chi bolam ka ti ahile, mihem tulai hi phat le, khovel hi kino mama jing in. Mi jong hi mo chi chi jing in. Ding le, ti ho hi, ta hi, Sikang hin asei ahile, phat hi poi di, i ti ham do phat chu ka ti ka sei lama, phat chu sei thei di. Khat vei, lam chong kom ka sei kit in, ta hi, bol do te he o, ka ti ahile ama chu, sum nei lou lai ta a, ti na. Kei sum chu i tel na nei dam na nei ni chun sei tang ta kibol ka ve, ta ka ti kit le. Ama chu sum nei chu sei thei kit pon. Kum thum lam a ti kit in. Ale kum thum lam a chu, i sei da ha, chapang ho Christmas to man di ho, chapang ho final exam bol i, ta sum na nei kit in nao ka ti chong chu di kit chu na, a ti kit. Ale, kum thah lang a ti kit, kum thah lang hi thei tham ka ti kit na ahile. Kum thah lang chu i kivet le na a ti kit le. Chapang admission a sum na bol kit lou ham mo ka ti. Chong chu di kit chu a ti kit in ka man lou. Chu tabang chu min. Kei ho hi ti sei da ha. Bazar dung a mi ga hou phel phul a ka thi min ta hung ding do ga sei ho ha kithem pon na ni ne them un lang. Na gel tabang kan sei do, thei lou mai thei hi. Jeh chun, sei da ka pa jong um, ka pa masang thu jong ka sei thei pon na, ibolam tila ama hin kei ho, u cho ei sim behseh pon na. I chu, i sei da ha, a cha kiman cha na. Ei sim pon, ei jong ki nervous na ma hu. Ta ka sei ipi sei dam ta gel mai thei hin. Ka pa jong kin sei kit mai thei nin jo le, kei chu, chula tua program ko a chan in chu ka gel a hile. Ka be chapa koma nang sei in tong u ka ti le, ka be chapa chu as, a tia. Nang nei chu me, kei kha nai le, nang nei chu me ka ti le ma chu a sei nom be pon, ibolam ti le. Tu chunga, kei bou ka ham ta min, ka tu cha ka be cha, ka jo lou, ka cha ham lou hi vin ti dan ham. Naopui le program jong ka sei ji vai le, hung tou ji, hung tou ji vin ta chi bou la, chi ta vin na ti, chi bou cha sei, sei ji vin. Chi tabang hi kei ka kam ana le ba ka be choi ma cha sei mong mong lou, a khai ka keu jong a sei lou hin. Sei ta ha, ta, u lu di di pa u ko pa nom lou pa jong. Kan kivaihom le, i ti pui ta ha, naopui ti ka ti bol le ka ti le. I ti khon dong. Chini sel khat choi a jingkah khat ka ti a, i ni ka ti le ta tu la. Ti ki ni. Ai le. Sikang koma hi ale u lu to ka chi wa ta ka bol liu tam ka ti ai le. Hoi ai ti dam. Kei ka hung lou le ka kichi vun na hon. Hung kin ta ma. Cho tabang hi um jin. Tu sei thei kipon. Ei sei ta a phalou ho he sei a kithem tho in a phalang hi ti ka ti ho. Ka sei sei ti ho so a kithem pon. Ei them u tin. Chu ka hung ti na nei ga mu va thu a sei nai ti bou chu. Sei a ka aim and object hi mai na dang tu sei bia jong ka he pon. Tu ka sei jong ka kino pe sei jin ka tu sei jong hi sei ta. Mi jong, Sikang jong hi thil khat ka sei le bung tho ka ti jong la het man ngai lou hin, chu tabang hin kho kimang a hin. Cha chu, an thusei dan a kithem behseh pon hi ne them diuvin. Ka tahsan in, tin le ka nan phai mi jouse hi ken, a len jong a neo jong loi le pai tabang ka bol a hin. Cha hi a pu te ja pu hi ti kha te na lunggel lou mai thei din ka gingcha jin. Ai, a ja di tau ka ti a le hung lut pha le thei kit ji lou. Ngai ngai kit ji tabang hin kho kibang lou khan. Ta, ang ka pu Sikang pa to loi le pai tabang kibol na. anu, henu jong hi, iloi tobang kiti. Ni vei lam te, ni jing lam te mu ahile, hei, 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 kiti. Ni tobang kigel kit lou. Tahi, frank tah hin ho kimat jeh a hi, thupi behseh lou um thei lou. Kei thupi sei dinga min eisei jong le kasei thei pon, sei jong kasei nom pon. Ima jouse simple thei la kalah ahin. Chutobang chu hinkho kamat ahin. Kanan phai hung, ihung mun chim le ibola nahung hung jeng em eitiuvin. Ihung lou le la pute vin hung pu hung kit ta pon te kit uvin. Tucha, tu hi le ka ha hin, nahe lou na. Iche mun chim le ibola hung mun ham ti. Iche mun chim le kimi che pute hung ve thanom poi ti kit in hung. Chutobang jong hi tampi aki face in jong le. Kanan phai te hi kisei da, apa thei maman, frank thei jong. Pau kasan. Tin le, chutobang a program ho jong hi. Kei chun bailam khen a hiti khat kabol le, nangho ipi pi nalou ham thupi deuvin, akibol doh in, chu keiho hatna ahipon, Pathen hatna ahin, nachung uva kakipah e ti khel chu imacha seiding kanei pon. Tin le, tahi naopuina jong hi Pathen in eive ngai le, atop ta jong hilou mai ta, bul patna hi mai thei in na. Ibon uva damsot utin, Pathen koma tao jing utin na, ti sanga phat kile hoi jo le pha jo le, keihon jong, kahung kit phat le, sana kang thon ho kan sem thei nai tin taona mang utin, chutobang chun um utin, kasei thei pon, kan sei jong chu mumal jong kahepon, kei le kei pa jong kasei ding ipi ham jong kahepon. Tia chu, phat kamul kahung dingdoh jeng hin. Tia chu, jong chu, ka unu chu nasei le, Vaiphei pao nasei ding chu la, Vaiphei pao kasei jong la kathipmo ding chet kit ding ahi. Tia chu kasei thei lou ahin. Tuni hi mi kin khat hile kalunggel hi kasei ding tampi tah mai te, kei kin ahi phat kasei thei pon. Chutobang hi um jin, nangho jong chu katahsan in nau, tahsan nau mai te u hin. In chu, patau na sei ho jong chu adih thei mama jeng in. Ama chu jong kipah thu kasei kit in. Tin le tuni ahung ho jong keiho kholang a kon keiho hi anai kahi pon. Kholang pehpeh kon ahung keu sei ho chung jong kipah thu kasei in na. Tin le tuni, cameraman pa jong hi Upa Boi in ahin bolpeh ahin, ama min jong kahepon koi ham jong, ama chung jong kipah thu kasei kit in na. Tin le kipah thu sei chu bou hin tin kasei ding chu, seikhel, seival um jong kingaidam utin na. Seival um le nangho nakisei un lang, seikhel um le nangaidam un lang, kaphat chan chu hitante o. Bang, koitah kapat ding ahi ding. Kahepo, kei hi, apatna ding kahelou jeh, kathugen ho asao sel ahi jeh ahi. Ani sat toh, memin ta ding mo. Kipa kaum a tuni hun a kagen nom pen chu ahile, Minlun te nupa in, Lulun te nupa toh kivaihom in, kin loupi tah abol doh thei jeh un, achung un kipa thu kagen hihen lang. Naguina chunga hin, kalungthim a ngaidan chom chom te ho bang ahung lut a. Kei kachate pasal panga numei pakhat ahi. Tu chunga katute nao kinaguina chunga hin, insung kin neocha cha hile le tampi kala bolna uva hin tu chung hi kakim thei ni pen ahi jeh in, kakipah mama jeng a. Kamoute ho chule, kachate, tuni hung pangte ho jouse te ho chunga kakipana thu kagen a. Thei tapon, adang sese hung kim ahi jeh un, aboltute le pute le kipa ko, abolte ni le avang aphai kati nau ahi. Hi kachung dan a kha, in neitupan ahung dinsah ta. Himahle tu hi athah a, kachate pasal panga lakah pali hung pang thei ahiuva, numei pakhat kanei sun chu hung pang thei a. Kamoute se toh khatvei kathugenna ding ahin, vak ding leu chun ti kanom a. Hicheng chu pali hiuva. Kamoute se vak ding kiti mu le, kamoute pathum. Kim lou la vele. La mo chu mo hoi chi le chu. Hoi lou pakhat um lou. Te kamoute. Te chu absent um lou va. Hung chi leu chu. Ti chu tawa le kakipah a. Pathen panpi ihi ngei ding katahsan a. Tuni hin Thangminlun in Lulun te pacha ho hi pu ati thei, ei nai pu. Lunminthang te le Ningnunchoi te toh, Paochungnung te ho pu ati thei u ahi. Thangminlun te, Lamboi te, unau cha ho pu anei sun sun u pakhat hung ahi jikin, apute hung thei lou ahi jikin ama hi ka dingsah nom a. Lamtinlen, vang ding hen lang. Ji hi ka chate pu ahi. Ama hi hung pang thei, ama chunga kipa thu ka vah gen hi hen lang. Apa hi ajon kha ta jikin hung pang thei lou ama hi. Leimakhong Leilon lama khu cheng. Hi takin hung pang thei, ama chunga le ka kipana thu ka vah gen hi hen lang. Kei u apa te hi pasal thum, numei pathum ka hi uva. Ka penpi, kei noi apa chu toh, aloinu toh hung u. Chule Ginlen ji toh hung u. Nang u pathum chu vah khat vei vah ding ti mu, boi. Sanjoi pa, Sanjoi nu. Ka nau le Tinmang hi pu nau Thankia khu aloinu hi. Hi chu Lalginlen. Ahile um tapon, hi khu aloinu, ama khu aneo pen pa ji chu hi. Thangminlun a dinga pate pasal thum chu, pakhat aneo pen um tapon, kei le Sanjoi pa chu ka um u mo. Hi chu hi jikin ka hung gen chen hi hen lang. Ka ngaito le. A subject lou lam po kigen le ti ka lungthim a um jeng a, tuni naopu na ima ding. Hile le a subject lai chu gen ti ka go tha mama hi jikin. La lunglut ka hi jikin. Camera le ka lunglut a. Tuni cameraman te le. Tuni la ei sapi. Amin ka hepu, nungak bang ahi ta le min ka boi. Pa hi, nangho chungin le kipa thu ka vah gen hi hen lang mo. Kipa khop mai a. Ji gol hun loupi tak mai hi, sana dangka nei le hen le, koman amang thei pon. Lalpan hun pha phat pha eipe, imat thei u hi jikin, hun pha eipe tu Pathen chungin avelin ka kipana thu ka phon hi hen lang. Tuni hun hin, jail sunga hun mang tamtak, thankou tanga hun mang tamtak, haosa anga hun mang tamtak khovel a hi aum ding tahsan a um a. Gin le gincha ga um a. Hospital sunga bed a ki admission a. Program mang ting thei lou tamtak inkonpi le pu kikal a, tu le cha kikal a tamtak a um a. Nangun in nin la la ngaito nau program te ho hi Lalpan eihetpi a. Mang tum thei dingin tuhin hun lailung tak tung thei dingin Lalpan eipui kai jikin Pathen chungin ka kipana thu ka gen a. Hun ka vak le lak nom a. Pasal panga ka neina chunga chanu sang khat ka nei hin. Pasal anei doh a cha le pakhat anei ta. Numei khat anei a, ama le hung u. Ka chanu pasal Ngamboi le khatvei vak ding hen lang. Aum ahile vak mu leu hen ti ka vak vai mu ve hi lang. Ei ko hi. Ka chanu chang khat nei sun a pasal ahi. Nangun le amel le het theina dingun. Ei ka vak tak la ti hen lang. Ka gen ma pa tam be be mai a. Vak kigen, vak kigen, vak kigen, na lang gen suk thei di kiti le la. I kigen suk thei lou ding ahi jikin. Tuni thugen tute, Minlun le Minlun kibe ahi jikin. Be pa, abe bul pa, TH Minlun. Kha le thim ka hung sa. Ama chunga le kipa thu ka gen a. Ngangam le hi thim ka hung sa. Nangho chungin kipa thu ka gen ahi. Jeba ka chu Thangminlun kha le gen thei lou te nem ka ti le. Ahung kino thel thula, ahung gen kha bon. Ama chunga kipa thu ka gen hi lang. Lasa ka lunglut ka hi jikin, Jangkholam te ho. Tu, numei lama, Lamkholing te ho lasa ho, khu ka lunglut pi mama mai. I chate, i tute la sak thim um leu iti, i pau sap sap jeng le la. Tu chan hi um doh thei lou dan in a um a la lunglut ka hi jikin. Tu hin un Ka kum tam nung a Ninglun chu ahi them dem them lou dem ahung pang thei a. I vak ngaito le ka kipah a. Ninglun chu ahi chunga le kipah thu ka vak gen hi hen lang. Thu i gen di le le, achom lam lam i ti sek le. Ei thugen tam lou i hi, thugen tam ngai i hi le, chomcha khat a, a subject tak gen khu kithem lou ahi jeh in i hung vel tol tol na lam hi hun hung sot kha sek a. I ka chu ka kiphat lam thim sek toh. A program hun bi sek a kilo thei lou sek toh. I hung kipat doh le, i din doh le, minute 2 lut a. Hichu i kipat kit le minute 1 a lut le minute 5 chu gen na di man him him um ngai sek pu. I kigot kal a minute 5 chu bei jeng sek, i vak din doh le minute 10 lam. Hung bei jeng sek ahi tah jeh a chun hun hi hung sot kha sek a. Koi tak mun a le i din doh na jouse hi hung gen tam kin, hung gen tam kin ati sek u. Boinu thak chunga vang ka gen lou le tam hi kino bek bek jeng a. Ka kipah ji ti teng kha chu ka gen thei a. Ahi, jeh ma ban hi Lalpan, a Minlun te nupan le ama pu henang. Jeh lama, Vahsi nu le pa le Lalpan damsotna pe hen lang. Hun dang dang a jeh sang hoi jo le pha jo a kipah thu gen khom thei ding le thanopna thu gen khom thei dingin Lalpan i in niu vin damna te malsomna te eipe hen lang. Vahsi pa le mi phatah mai ka lungthim a um ten ten jeng khat hi um a. Dan a, Minlun in agen na lak a kha, adih tah kha gen ahi. Nao vak ngaito lum le, di nao apen u le le, ei la pasal chu hoi tah a vak kipang thei ngai lou, tu hi Lalpa jal a, nao pathum nei tauva. Kikhok mama u le, le kap nun tun tun jeng leu le, Vahsi nu hi akou phei u. A koi chu anu hem, koi chu pa hem, koi chu acha hem kihe thei lou. Vahsi nu hi le da le le Thangminlun in anam den tei tei a. Che di go le le la che thei lou la chu hem la che di go chu. Ate khat vei chu le jam di go be ka kipo do a. Phai nom lam a ko che su la va mu do ki da an ta sa ke da chu. Ahung pui to ki da. Hichu, chuti dan ahi um a. Anu hi le le, unau dan ahi. Akingam sung tah jeh u chu, um o gen nom nom hi agen nom nom a kigen to Thangminlun hi le kanu hi. Ka tekpi hi. Ka loinu nu hite hi. Iba hem ti kiphak lam na ho hi le nei lou a. Anom nom a le ho jeng se. Vahsi pa jong hi hung mun pu. Anom le da kibang a. In lam a kho kati le, bang hem la gen tam tam, bang hem la gen tam tam, um he ding kati le, um he ding tang ati. Ajeh lam kikhokna hi um ngai lou. Amat chak jeng sek nop le da le hen chak jeng sek u hi. Ama hi le da le nop kibang a chu. Hibang lom lom a chanu chenna ngai khoh te le hi jeh un tuni ka gen doh lou le. Hun le phat dang hum lou ding ahi jeh in. La chung u hin. Lulun te unau sa ho la hi va la nu le la pa u hi. La chung u hin ka gen sen lou. Thangminlun in gen thei pon tin ka kipana len tah a um jeh in kipah thu ka vak gen hi. Hijeh a chun na puina chung a hi gen ding tamtah le ka hepu pha ding i bol te ho chu pha hi mai a. Thangminlun khan ei dong a. Kei het dan chu hi le. Pu i la tiuvin, la tu la be toh chen la tiuvin. Api le pun ang lou sen khat a tha pek thei u le phan tin. Ahilou le nanghon nopmo la sak u le bel pakhat tou pon la tiuvin. Pon pakhat tou pe, pon la tiuvin. Jesu la pek u le naopui kihet dan chu. Jesu jeng hi kati le. Tuni naopui la bol dan u hi. Lenthim ka he. Ye naopui lenthim a bol thei dinga Pathen in eisem hile, i vangphai ti lama ka lak kin mai ahi ta mo. Ka va gen nop khat chu, ite sung ho kipuito dan khu chu, chonval ahi mo um dan chu. Custom khel a chun tau ti le um mai thei. Custom khel le um po, lailung le um ding po. Pathen a pat malsomna i don dan le i lunglut dan dungjui jui a kisem ahi jeh in, jeh kha le kingai them ahi tiuvin. Tuni i bol jouseu le i sep jouseu chu, i sep khel u le i bol khel te ho um ahile. Kei un le ka bol khel um a, Ahi kha gasep ding akilom. Nu le pa te kahi uva kabol ding u kilom, kabol lou kha um ahile, Pathen min in ikingaidam diu ahi ti chu toh kagen thei hi lang. Ji hun ahi, gen ding tamtah inei thei pou, hele hepou, ji chan chu pa khat kahina jal a ding lou leng chu hung hoilou hel ding ahi jeh in kavak ding hi lang, a u te ho le um ahi uva. Me le min nai pon tin kinona ding le bang aum pou, dang dang houlim nom aum ahile le panel te ho le um ahi jeh in kiphah lamna ding bang ma um pou. Kathugen kal chu minute 5 hi chan chu hi lang. Kagen kit le kagen kit lou jouse chu Pathen min in ikingaidam u hen o, kakipah e. Kipa min, tute langa kona phat kipe ho an lu ho jouse chunga kipa thu kan sei kit in. Tuin phat mun che program a hung jao lou hitan, phat mun thum ho kan pe ding ahin. Amasapen in nivei lam a phat hin kilang tin, aban le Oil Kulon tuni in neipa hung hin tin, aban le bia pan phat chomkhat kaman nom e ti kit in. Tuin, amasapen a dingin, nivei lam ama phat mun kilo ding kan kou e. Amasapen in, hitabang phat pha eipeh, damna eipeh pa Pathen thangvah in. Tuni a, keihin seinom pen chu ahile, thil thupi tah nang chu ahi deh poi. Ajongle, Pathen in damna eipeh uva alang alanga hitabang kimte ho mang thei a i um jeh uvin Pathen avel in kan thangvah kit in ahi. Le Minlun in, na van puina hon a, Pathen phattheibohna ga thum an pui hon jeh chun, keiho jong, a u te, a ni te ho in geldoh uva, in kou jeh chun khotboh kit uvin kahung nom poi. Hijeh chun tingkong khat le chakhon dozen khat ni kahin chohpeh. Hiche chu kapeh nom u bou ahi, thil thupi tah jong, phat sotpi tah le kasei ding jong ahi. Hijeh chun, tuin Minlun le hiche hi, insung bou a, chate, na ja khom soh kei ding uva hiche. Ken jong phat thum lou ka in phat ong cha khat na kipa thu tham khat in sei nge, sei lou ding kati la kanom poi. Tuni hin Pathen in eilungset nau le eingailutna ho hi kidang in eiho jouse ding hin Pathen hi apha e ti imu chen uvin Pathen ithangvah u ahi. Tunin kangaito na hile, kin neocha hijongle, thoubal lang pehpeh a, a u te ho, anu apa te ho, genthei tah a nahung kalson ho kamun ahile, nangailu uve ti kamu chen in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chukit jongle, Boinu le aloipa jong hiche kin a ngailu tah a, anu koma ahung lhah ding kangaito le kakipah mong mong in amani jong Pathen kathangvah in ahi. Chujongle, Pathen in phatthei eiboh a, tunin kangaito jin ahile ka umna mun a, Minlun te nupa hi khat chang lasa thei jong umlou, api apu jong lasa thei jong kiumlou. Ahivanga Pathen in phatthei eiboh a, Neonunchoi Pathen vahchoina ansah u kagel jeh in ahile, Pathen kathangvah jin, Pathen in hitabang tunu lasa thei eipeh jong Pathen kathangvah in, maban a Pathen in phatthei boh jing hen lang, mangcha jing hen ti jong chu kahin seidoh nom ahin. Tuni hin imacha jong, keiho hin imacha sempeh jou, bolpeh jou jong kanei pouvin, nagel tabang jong kahilou maithei ahi. Hijongle a u te apa te hon, abol khamkham u le, anan sempeh khamkham uva hi, kipah tah a nakisan diu ahi ti hi kahin seidoh nom in. Tuni hin kangaito na hile, jet le vei a, api apu te ho, ahiloule ani agang te ho, asopi aunau te ho jouse jong nangailu soh kei uvin, hitabang kin a lha dinga nanikho thao nahin podoh uva, ahiloule nakhutboh kivang hung louva, thil neocha cha nahin choi uva, nangho kangaito ahile kakipah mama jengin, nabonchau chunga Pathen in athah thah in phatthei naboh hen lang. Chule, tunia gamla tahtah kona, thoubal langa kona hung ho ahin, Sasang te nupa ahin, Boinu te nupa hin, Pathen in nachung uva phatthei naboh uvin tin, ikilungsetnau le ikingailutnau, ikiviltonau, apatna hijo hen ti chu tunia Pathen mina kahin seidoh ahin, ibonchauvin Pathen in phatthei eiboh tauhen kati e. Tin tua hi laiya Lunminthang pupa, U Halkholun in phat ahin thum in ama phat ana piu tin, chuchu hung kichei chei le, Pathen vahchoi la khat ana ngaikhom u tin, nungah Hoineichong in kigong dingin kahin hetsah in, chi la sah chai chai le insung bepa phat kahin pe ding hinte, tun U Halkholun phat ahin piu te. Kipa um kasai, tuni hi kiging lou beh program khat kisol lha dan in amai le, pogi ipi ham khat kileh lha dan in hung um in. Navahchoi thim in ajeh chu program hi akigon lai le ahai in, a program kah hi sot lou ahi. Tuni hin, langkhat a chun Minlun teni hin, naopui ding hung ti lhon ahin, kei chu kana nop behseh lou ahi. Ajeh chu, amani dinga jong tua hin, nao nei hon tapong e ti thei jong ahipoi. Chapang chacha hi hon in. Eini lunggel a che thei le, cha jouse jong hin nei hon tin, anei chai khe hon phat le, thil chu kibol le ti jong chu lunggel um. Ahin hiche hinkho chu mihing in lunggel chan ikinei jongle, kakigel kit a chun, oh, mihing hinkho sei thei ahipoi. Ginchat lou lou jong thi thei, ahilou khat le boina jong tampi soh thei ahi. Ipi jongle ama kigoda kakham teitei ding chun nom kasapoi, hijeh chun, ipi ana kigoda hile kigong ta. Bol dinga phaisah uva le bol taute ti chu ahin. Ahin tunia kaseidoh nom pen kipa thu neocha kaseidoh nom chu ipi ham iti ahile, a program hi eima gon chule ei insunga um hijongle atamjo pi hi khosung ahin. Ning a kah a kitho lele a sum le pai podoh thei, chule tha le jung podoh thei. Hitia kitho lele a tunia program hi kisulhing hamham in akimu in ahile, program a pan hin la a, chule tha le jung lunggel ngaito hin sep a, sum le pai nei le gou hin sepdoh ho jouse chunga jong avelin kipa thu kaseijin. Achaina kaseidoh nom a chun, mihing chu koima chamkim a kium poi. Tunia hithei henlang kum khat kum ni beh hi kinem vam thei henlang kibol henlang hile, ilungti bang chan a jong kibol jou ding ahi. Ahinla, lha khat lha ni sung kah hung kigong ngai phat chun, insunga sum le pai neilou te, government service imacha umlou, nikho tha kilo lele hijeh hin, hiche lungdei banga kibol jou pon ahile, hiche langkhat a chun lungna chim chu um kasah di, kasah behseh poi, lungti banga kibol jou poi. Tengle, Sekang a dinga jong hin kangaito kit ahile chun, langkhat a chu kagel ahile, kani lunggel khat chu ahin. Ahin kakinunggel kit ahile, Pathen in phatthei boh uva, cha le nao ijat ham khat nei kit ahi jongle, ahung kit thei, tia chu kalunggel ahi. Ajeh chu ama hi, aman khatvei kikhum le, ima jouse kichai. Man le mol kikai chai, nu lam kichai, boncha kei kichai, ama hi lungthom hao. Chuchun kagel ahile, chun ama ding chun kagel ahile, chu kasa behseh poi. Khutia tua hung in atiu jong hung uvin lang. Cha le nao Pathen in napeh kit uva, aban tengle hung kit uvin nge nati uva, hung jing uvin ti chu kalunggel kakigel lhahna khat chu ahi. Hijeh chun tunia hi, hitobang program ho hi, alolhing poi, chule lungna kim, lungna chim um poi tin jong gel pou hitin. Phat chomcha khat kah la hung kigong phut ahi jeh ahi. Tunia hi, hithei hamham a iche lhau hintin. Phat kit ding jongle Pathen in damna pe uvin tin, cha le nao tute ho jong dam intin. Maban lampi a Pathen in phungvuh hen ti chu. Kipa thusei toh, maban lampi a dinga neocha kalunggel, kaga phondoh nom jeh a chu kahung din ahi, keima phat chan chu tante. Program hi achaina lam hung hi ding ahitan. Tua hi vahchoi la sa ding nungah Hoineichong ama aphat mun kilah ding kahin kou e. Jesu toh um khom anom ngei e, ama puihuina lungmonna um, ama vaihomna chamna um e, ama a hinna um e. Jesu Insung bepan phat nan thum kin ama phat chomcha khat ana peu te. Kipa umin, tunin, jo chun, phondoh nei ding kati le, phat hi hung, kilo behseh le, an le phat jong, mane behseh jong le, mi san dong thei pon ji chun, langa, Sikang, anu apa, anu len, apa len, chule apa neo, ti ho chun thu jong kati. Tuna hung le jouse, Sikang, Minsang te ho. Khatna, apu an pan kati, apu te ho hi, apu thum ahi. Apu teni hi adam tapon, alen teni. Apu te lah a, aneo pen pa, Pa Soyang. Ama hi, nalai. Tuni geiya. Hichun ma dam din Pathen bun jan in vahsun jong. Apu, athum chan na pa pu dam ta ti kan phondoh e. Apu pen bompi la neo pen ama hi. Tu le. Tuni nikho a, tute ho, Pathen phattheiboh sang puma, pute jal le, Ngailutna jal a, asung peng ho, nganpui u jin, nachung uva kipa thu kasei e. Chuchung chuna, anu apenna nu hi, atunu hi, kaloinu, Jamkhoneo min pu ahi. Sikang, Sikang nati le. Sikang chu koi min pu ham ti chu kakhol lou. Amin pu umlou, na. Amin pu umlou. Aman tu anei teng le Sikang, Kang si le ti le ha. Sikang Kang vam le ti le ha. Hiche. Hichun aji ten, aji pan jang, tuna pena, Jamkhoneo neo nei va. Va ta va. Sikang le ti le. A Sikang chu tu anei le, Sikang Kang si. Kipa umin, tuna bana, Nini va nu le pa, hung ding to han do. Na mo nu, nu le pa hi. Le, a u teni, Helkhulun te nupa. Abana, Khaimin te nupa. Khat bou um e, ama bou um e, mi thei pu. Le, Khaidinma te nupa, Sikang sopi langa. Na pau la. La hung du le pa chu. Hiche hi, apu te la, apu ani channa, pa, chapa U Thangsu le Tongmulun, hung ding hon lo, Sikang pu ani channa pa, chapa teni hon e. Chule, Sikang apei pa damthei jongle, anu le nam hung dingdoh heno, lhai lam. Sikang palen pa lai nu ahi. Abana, paneo pa, Thanghao te nupa. Sikang pa sopi ho, api bongpi ho. Chule, apaneo pen pa, Hemlun te nupa. Hung la han lou nu. Si chung. Ama pha an lai ne lu mai ti. Tongjang, lo speaker pa chu um lou tam, aloi nu hung ding hon lo. Paneo te lang hin chule, Tongthang te nupa. Ala che lou ta. O, na na pang tan te. Chule, anu Nemlam, apa Thang le pa Ong ni. jongle, Nu Nemlam damna lai, hung ding to, ama ho, Nu Ne u hi. Chule Pa Thangjalet, hung lunglai lou ham, Thangjalet hung lunglai lou. Jangkholun te nupa, um lou ham. Chule, anu na pang tauvin te. Be channel ti vin Seichung te nupa chu ama tam. Kim kit tapon. Hun hai um jongle chan chun kingaidam phot u hitin chu kit le. Kan houlim nom khat chu le tuna lasa dinga kikou. Cha Minchung thum ho hi. Program a Minchung toh hi, insung miten kipa man. Kipa thilpeh neocha cha nei nom uvin. Thomcha cha jongle. Thilpeh kating. Nata tinu chu. Nu, boinu chu le. Nu le si mu. Ma, chi dong ni jo. Tuni chung, nungah hoi ni chung, masa chu Nu Jesi ahi. Nungah hoi ni chung chule, chunu chu lang gei ta. Pang la kichi ma ba do tan to. Nu la pio. Program lolhinsa, lasa dang ki, Minchung ho, kipa le thanom tah, Pathen damna hung pe ula hung sa thei jeng, amaho chung kipa thu kan phongin, chule Pathen ka thangvah ahi. Tunai program hi, ipat na pat uvin Pathen lungsetna chang uvin, boina hahsatna, Mi kho hi, mitphat kah lou boina kitoh thei. Dammo kitoh thei, ahina Pathen in lungset uvin, damthei na in uvin. Jeh hin, hung na jouse chung kipa thu kan phongin, chukit le, in jo len. An kong so khom ni ding tin, um cheng che jong, va che lou va, chule an ne lou va che lou ding u, khosung mi hin, hiche kina hung jouse hin, to jouse jong chu, tin kan nei hin. Hijeh chun gamkon te ahiuvin, khosung mite ahiuvin, kitup tah a, an neh khom seh kei ding chu kan tem uve. Chukit le chikah la Sikang dinga Pu Letkhai hung ding to. Na pu hin jong hijeh chun ama damtheina ani a hung lhah ding. Kipa umin. Nang le jong ham. Khelou chu. Hoitah Sikang pi. Nang neo chu la. Hung ding o, ding o. Nang kim, nang mu na kitu na khe ta le. Corona bang ta le, va mu na kitu na. Ni phone khel le ha jong mai thei in to kingaidam u tivin. Hichun sopi u nao te ho, aneo phat le. Kikhen che ding u ta, ni che na va jong, Pathen in na pui un lang. Na lhin ni ding cheh uva, Pathen in. Dam le bit in na pui jong hen lang, dam kah tu kang, boina hahsatna umlou nei veng hen lang, keiho jong. Um cheng se jong Pathen in umpi uvin ti chu, Pathen koma taona ahi. Hijeh chun, tuna kimuto hi, dam kah tu kah, kimuto jong le, kikhai mi thei hin. Ahinla, Sikang te nupa. Ho chu, kimu jing, ya kihai pon tin. Midang ho kan hai mai thei kit hi ven. Hichun hisia kibang khom hilou, kikhai thei, ya na. Hichu min tin jam ta, kimuto kha i tho ding. Sikang kote, ai, Sikang lhuna te, nite gangte, ti chu, kong. Kimuto le kho ding chu kan tem nei. Hiche chu hin tin keima phat. Hiche chun Pathen in um nau, hiche ni va nau, ni cha nau, um pi jong an ti chu Pathen koma ka taona nom e. Hiche chu tan te. Program te ho achaina hung hi ding ahitan, Pathen in, program apatna achai chan gei dama eichaisah jiuvin Pathen loupina chang hen lang. Tua hi phat chaina hung hi ding ahi. Phat chaina hi an neh taona toh an kop ding ahi. An lang hi vat jep mai thei. Ahilou le kahe chen chet poi. Avat kha jongle lai va thang lou a phat chomkhat jongle dinga diu hin tin. Tua hi phat chaina le an neh taona hi, Pa Jamthang MD Chairman aman phat keiho hung kilah ding kan kou e. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna kidang tah ka chang uvin. Ka kipat kon uvin, ka phat te ho, na anga ka hin pe lou ta phanin, nangin phat phat na hin pe uvin, tu hi achaina chan gei nei lhut ta jeh uvin, na min ka thangvah ahi. Hepa, tua hi ka maphu uva, tahsa ankong ka sokhom diu aumin, hiche hin Pakai nangma in, ani ho jouse Pakai damtheina le kingailutna Pakai nangin ankong hi nei sokhom sah jing kati in, tu ka kikhen kon uvin phat chaina, na ang thenga taovin, athisan thenga ilhan u ka Pakai Jesu minin ka tao ahi. Kong dim siat na hi. Kong jong dim chu la. Ban ko ko so, nu chong, ban ko ko sai ne. He nge, he nge, ta ne, ta ne. Tuni na i program hi, pa hung tam mai in jou thei nung ta. Jingkah lam i pauchapna te ho Pathen in ei don uva. Chi lam, a pun lam te tale. Chi bana chun, a pu lam te kha le, tale le. Khosung te boina bangma umlou in program te ho i jou thei a. Tuhin lam te i tung kit ta. Chi bana chun, thilpeh jat chom chom te ho le bang le, i va mu. Jibul a, Pathen mapuina i don jeh in amasan Pathen kin kipa thu i gen a. Maban a hin, program jat chom chom le hung nei tou jel ding ahi. Ti bol hi kisil kom jel hi, thilpha hi kihet tuna le hi. Ahile, ka jolpa Minlun, sopi te ho le, hepu u te ho hi ma. Tuni melhetna hi, tunung le, lamkal tu pa le kimu le, kimelhet tu jel, kihou jel ding ma. Maban. Ajeh ban chun, tuni hun kalsuna khan, dan, ji lam bol khel le um din ka gingcha. Am tang kin le Pathen in kingaidam jel tin u, ji ban chun kihil jel di ma. Lekha la bol ding ahi, ji kha nang la hi chi ahi. Lekha nang bol le chun pha na. Lekha nang bol deu chi ahi ti kha ma. I bol chi kha le kihe lou, i bol lou chi le kihe bek lou. I bol chi kha le kibol kha thei lou ti le um thei ji khan. Yo kha i kihil jel kha, i bol ding dol kha, i kihil jel kha thilpha hi tuni hun a le, helou tin na te ho le kihil to jel a. Ji kha chun i program mol tak mai le le, Pathen a puina jal in jou thei a, a vel vel in Pathen chung kipak thu va gel in tin, gen ding nei um diu a. Ka gen nom chu le, kigen them lou, he dang le, he la tau hi le le, ina dam ta kikon doh, dam ta kitung jeh in Pa Pathen chu loupina ipi masa mo. Tak le tuni, tak a mi chil lou se nu te ngen cha, nu Miramuri ngen cha, ni te Miramuri ngen cha la hi la bonu la hung u. Tuni ang boi di da garden san le hung pu to ma chung le kipak thu bi ten ka vak ina. Tak le sak lama nu Lamning ahi, tak a nu Chingsang nu ahi. Tak le phei lama nu Ning Neo ahi, tak le Salemphai lama ka ni te ho, ka nu Neo te ho, Ngamboi te nupan. Tak le tak a ka nu Benson nu le ahung a. Ahung chung le kipakna. Thadou pao sei jou lou ka hung sei a mo. Ijeh ka chun ka kipak tak jeh ti hi ka va gen nom jeh ka chun. Hung ding ka hi mo. Sa le sa, in lam le tung nom chet di hi va hi le le. Ka hi va tung khom a. I kivaitona paochap kha thupi ka va sa le khan kisom dun dun ahi. I bol khel, i bol val ho le, dan kha le thugen dan ho kha le ka them po. Ima le le, bang a kigen doh, kigen doh hi mai a mo. Vanung bang khat thei le hilou va. Minlun le them ma ka sa mama jeng a tuni, a first time le a het ti in la kei chun. Ka mong mama jeng a thugen ho le them ka sa thei. Ma chung le kipak thu gen ta le ka gang to ka ni le kipak thu ka gen a. Ka pa le ma te ho, ka ti pu nu te ho, neo te ho, chung le kipak thu ka gen a. Kipak thu gen gen jing ding e, hin la bang gen e, mi mo le ki je ki ding doh phat tak ahi le. I gen ni tampi le bang ding doh le kihe lou jing um thei a mo. Ka mat dan chu hen la ti vin chu, thu gen thei lou ti chu hen la ti vin. Chan chu ka va gen thei hin tin, tu hin, be pa. Ka mu ti la. Chu in lam kinoh le um ding ta je khan mo. Ken pauchapna nei ka tin pha le jona nei ding na. Pauchapna nei tiu. Lungsetna le jangaina dimbel tah Pathen bangkim mi. Na tiu leu di ka ngaito a, ima le Lalpa nangma lungset ding jeh chun. O chom tah in le ngaidam din la ngaidamna ka hung don u ahi. Hibana chun nangman mabana ka program tiu le um nalai a, hilou le mun chom tah chu mun kikhen nalai ding ka hi jeh un. Ka chena lam chet u le Lalpa nangma damtah mai in dum te nangma eipui tung kit in la panpina ka hung don kit u ahi. Hibana chun tun teng a nangman nei mapui a, nangman in lum te ho nangman nei pui khom kit tah jeh kipak thu gen in le. Nangma deilou gol ngaitona le ka bol khak teu nangman ei ngaidam dingin, maban ka kimanna teu nangma khut kikol sakin ka Lalpa deitah Jesu Christa min ka don hi. Amen. Sa kha mo. Sa kha. Ni chu la ka sa lo pila ta ya. Oh. Ya hi ma ya. Ihu. Atu le be te ka ke ka ka ni ya.